인류의 역사에서 가장 큰 영향을 주신 분이 있습니다. И есть тот, который дал большое влияние в историю человечества. 이분은 단 한 권의 책도 기록한 적이 없습니다만 가장 많은 사람들에게 영향을 주고 있는 분입니다. И он даже не написал ни одну книгу, но он дал большое влияние очень многим людям. 이분은 인류의 모든 왕들과 영웅들을 다 합친 것보다도 더 많은 영향을 세상에 입혔습니다. И этот человек дал большое влияние на людей, нежели чем герои этого мира. 그분의 이름이 들어가는 곳마다 나라들은 변했고 개인의 삶도 바뀌었습니다. И где говорили об его имени, страны менялись, и ихние жизни тоже менялись. 그분을 믿는 사람마다 인생의 참 목적과 참 평안과 참 힘을 얻는 일들이 일어났습니다. И благодаря ему произошел мир и покой. 이분은 인류 역사의 주인공이라고 사람들은 선언하고 있습니다. И очень многие люди говорят то, что он является героем 인류를 человечества. 설명할 때 그 시간을 이렇게 정하는 기준이 있습니다. И есть такой критерий, когда мы говорим о истории человечества, есть времена. 기원전, 기원후라는 말을 씁니다. Мы говорим до и после. 기원전이란 말은 BC라고 이렇게 약자로 쓰죠. И до этого мы вкратце говорим до. 그 단어의 뜻은 before Christ라는 뜻입니다. И это обозначает до пришествия Христа. 그리고 기원후라는 말은 AD라는 단어로 씁니다. А после этого мы говорим после. 이거는 라틴어를 갖다가 표현한 건데 아도 도미니라는 단어입니다. И на латинском языке это звучит. 이 표현은 역사의 분기점을 이분을 중심으로 나눈다는 겁니다. И говорится, история человечества мы можем разделять, смотря на этого 우리는 человека. 흔히 어려서부터 그냥 역사책을 공부할 때 BC 몇 세기 할 때 그 BC는 이분의 탄생 이전의 시대를 말한다 이렇게 발언한 거죠. И когда мы раньше в школах учились, мы учились так, что до эры и после этой эры мы говорим о Христе. AD라는 말은 이분의 탄생 이후의 역사를 설명하는 것이다 이런 얘기입니다. Говорим после этой эры, мы говорим после рождения. 더욱 놀라운 것은 이분에 대한 예언은 수백 년, 수천 년 전부터 되어 왔던 분입니다. И еще удивительно то, что до сотворения этого мира он уже был обещан. 이분에 대한 예언은 무려 460번이나 되었습니다. И все предсказания о нем были 460 раз. 아무리 소망이 없는 사람이라도 이분에 만나게 되면 반드시 변화가 일어나게 되어 있습니다. И человек, который даже живет без надежды встретиться с этим человеком, и в его жизни произойдут изменения. 그분의 이름을 우리는 예수라고 합니다. И смотря на него, мы говорим Иисус. 그리고 그분이 이런 어마어마한 역사를 남긴 것을 그가 그리스도이기 때문에 가능했다고 하는 겁니다. И мы говорим то, что все это было возможно, потому что он был Христом. 성경 66권은 오직 예수가 그리스도라는 사실을 예언하고 있습니다. И все 66 глав Библии нам предсказывают о том, что только Иисус есть Христос. 설명하고 있습니다. И нам объясняется. 증언하고 И 있고요. даже доказывает. 입증하고 있는 것이 성경의 기록 목적입니다. И даже говорит нам. И это и есть план. 그래서 성경의 모든 이야기를 볼 때 그 안에서 예수 그리스도를 찾아낼 수 있어야 합니다. И когда мы смотрим на Библию, мы должны уметь находить имя Иисуса Христа. 오늘 그분을 믿는 여러분이 오늘 이 자리에 모인 겁니다. И вы, те люди, которые сегодня верят в Него, собрались здесь. 예수 그리스도는 영세전부터 예언된 분입니다. И Иисус Христос тот, который был обещан нам до сотворения этого мира. 구약 성경과 신약 성경이라는 표현도 이분을 중심으로 표현된 단어입니다. И даже Ветхий Завет и Новый Завет мы разделяем именно на нем. 구약 성경이란 말은 바로 하나님이 보내실 메시아를 예언했다라고 해서 구약이라고 합니다. И смотря на Ветхий Завет, мы говорим, обещанно предсказывает тот, который придет Мессия. 신약이라는 말은 바로 예언된 이분이 드디어 우리에게 오셨다라는 것을 설명하는 것이 신약입니다. А Новый Завет объясняет нам то, что тот, который был обещан в Ветхом Завете, пришел сейчас. 그래서 우리는 성경을 볼 때 언제나 그리스도를 중심으로 보지 않으면 안 됩니다. Если когда каждый раз мы смотрим Библию, нельзя, если мы не будем смотреть центром Христа на Библию. 성경에는 많은 이야기가 있습니다. И в Библии есть очень много рассказов. 그러나 이 그리스도라는 필터를 통해서 보지 않으면 절대로 성경을 볼 수 없습니다. Но без фильтра Христа невозможно понять Библию. 어떤 분은 성경을 많이 읽고 나서 자기는 성경대로 산다 이렇게 말합니다. Когда человек говорит после того, как он прочитал всю Библию, говорит, он живет как подобно Библии. 근데 그게 복음의 눈으로 설명되지 않은 것은
사실은 위험한 겁니다. Но если это непонятно понятен без Евангелия, то это опасно. 저수지의 물을 우리가 바로 그냥 먹으면 위험합니다. Будет очень плохо, если мы с реки 겉으로 сразу 볼 выпьем 때는 воду. 깨끗해 보이는 저수지 물도 그것을 보면 그 안에는 온갖 오염물질이 가득합니다. И речная вода, вроде бы она чистая, но когда мы пьем, мы можем заболеть. 가축에서 나오는 오염물질 또 여러 가지 자연 환경에서 잘못된 것이 그 저수지에 들어가게 돼 있습니다. Потому что в этой реке находятся все вот эти биологические химикаты. 그래서 그 저수지의 물을 우리가 먹으려면 중간에 반드시 정화 시설을 통해서 필터를 거쳐 나온 것을 우리는 먹게 되는 겁니다. И когда мы пьем воду, мы пьем именно фильтрованную воду, чистую. 성경에 많은 말씀이 있습니다. 이 말씀은 반드시 그리스도라는 복음이라는 필터를 거쳐서 우리가 만나야 됩니다. И когда мы читаем Библию, встречаем Христа, мы должны через фильтр, как Евангелие, встретиться с 이 Ним. 필터를 거치지 않고 말씀을 그대로 받아들이면 상당히 위험하게 됩니다. Если без этого фильтра мы будем принимать Слово, то это станет для нас 여기서 опасным. 바로 율법주의가 나오고 신비주의가 나오고 인본주의가 나오고 온갖 이상한 사상들이 나오는 И 겁니다. именно на это входят очень странные вещи, как религия, законничество и также как гуманизм. 우리가 흔히 말하는 이단인이 하는 사람들은 이 필터를 잘못 걸쳤기 때문에 그렇습니다. Мы говорим, смотря на ереси, те, которые неправильно поставили свой фильтр. 그리스도라는 복음의 필터를 거치지 않고 다른 걸 거쳐 나왔기 때문에 그게 문제가 되는 겁니다. Это становится проблемой, потому что они были без фильтра Христа. 그 첫 번째 성경의 예언은 창세기 3장 15절의 말씀입니다. И первое обещание – это Бытие 3:15. 여자의 후손이 와서 뱀의 머리를 짓밟을 것이다. Что придет семя женщины и сокрушит сатану. 이 말씀은 첫 번째 인간 아담과 하와가 사단의 유혹을 받아서 하나님과 언약을 파괴한 그때 즉시해 주셨던 말씀입니다. Это первое Божье послание, когда Адам и Ева согрешили. 모든 인간의 문제를 해결할 유일한 답을 하나님은 처음부터 우리에게 주셨습니다. И Господь нам с самого начала дал ответ, который разрешил все грехи человечества. 이 그리스도를 알지 않고는 인간의 근본 문제의 저주에서 빠져나올 수 없다라는 겁니다. Говорится, что без этого Христа невозможно выйти из основной проблемы. 그러면 여자의 후손이 와서 하는 일이 뭡니까? Если так, то семя женщины придет, и что он будет делать? 뱀의 머리를 짓밟을 것이다라고 말씀하고 있어요. Нам было обещано то, что он придет и сокрушит сатану. 우리를 속이고 우리에게 헛된 것과 틀린 것과 잘못된 것을 집어넣어서 망하게 하는 그 사단의 세력을 결박하고 해결하는 분으로 그리스도가 올 것이라는 말씀입니다. И это говорится послание, что придет Христос, который придет и сокрушит все дела сатаны. 그래서 이 그리스도를 이해하지 않고는 세상을 바르게 볼 수가 없습니다. И без понятия этого Христа невозможно правильно увидеть этот мир. 사람들은 이렇게 얘기합니다. 나는 내가 배운 그 지식으로 지금까지 알고 있는 상식으로 나는 잘 산다 이렇게 말합니다. Многие люди говорят, то, что с моими знаниями, которые я ожидаю этого времени, я живу хорошо. 그러나 보이지 않는 영적 세계는 알 수가 없을 겁니다. Но он не сможет понять тот мир, который не виден. 왜냐하면 자기가 가지고 있는 그 필터는 그 영적인 것은 걸러낼 수가 없기 때문에 그렇습니다. Почему? Потому что фильтр, который он не имеет, туда духовное не 그래서 входит. 내가 알고 있는 상식, 내가 알고 있는 정보, 내가 알고 있는 경험 이것은 영적인 것과는 아무 상관없는 그런 삶입니다. И это жизнь, которая полна информациями мирскими и не имеет разницы с 그래서 어느 духовной. 날 자신이 갑자기 인생이 이상해지고 불행해지는 것은 바로 내가 알고 있는 데서가 아니라 모르는 데서 오는 문제 때문에 그렇습니다. И все проблемы, в конце концов, приходят с того момента не с того, где я знаю, а с того момента, где я не знаю. 그 사람들이 이렇게 얘기합니다. 난 열심히 살았는데 왜 이런 문제가 왔습니까? 이렇게 얘기합니다. Многие люди так говорят, я жил усердно, но почему же мне приходят проблемы? 난 착하게 살았고 나는 성실하게 살았고 양심적으로 살았는데 왜 이런 재앙이 나한테 왔습니까? 라고 얘기를 합니다. Они меня спрашивают, я жил так усердно, жил добрыми делами, но почему же жил по совести, почему же приходят проблемы и бедствия? 영적 문제와 근본 문제를 걸러낼 필터를 갖고 있지 않았기 때문에 그렇습니다. Это потому, что этот человек не имеет фильтр, чтобы туда во что 그 духовное. 복음이라는 필터를 갖고 있지 않기 때문에 그 저주가 그냥 나에게 들어온 겁니다. И так как у меня нет евангельского фильтра, поэтому бедствие просто так ко мне приходит. 그걸 해결할 뿐으로 하나님께서 그리스도를 우리에게 보내주신 겁니다. И чтобы разрешить это, Господь отправил нам Христа. 요한일서 3장 8절은 우리에게 분명히 말합니다. И от Иоанна нам говорится, 하나님의 아들이 나타난 것은 마귀의 일을 멸하려 하심이라. от 1 Иоанна 3:8 говорится, Господь пришел, чтобы сокрушить все дела дьявола. 우리가 할 것은 간단합니다. И мы знаем,
그 사실을 믿고 기도하는 겁니다. Мы начинаем верить в эту правду и молиться. 그 사실의 말씀을 믿고 기다리는 겁니다. И мы будем верить, ждать. 어떤 사람이 그럽니다. 목사님 다 알겠는데요. 그게 내 안에 어떻게 필터링이 됩니까? 이렇게 물을 겁니다. Какой-то человек меня спрашивает: пастор, я все понимаю, знаю, но как я могу этот фильтр сделать? 말씀을 믿는 겁니다. Это верить в Слово. 그리고 내 인생을 그렇게 방향을 맞추는 거예요. И нужно направить это на мою жизнь. 그때부터 인생은 달라집니다. И с того момента жизнь начинает меняться. 그것을 안 하고 있으면 지식으로는 아는데 그게 힘이 없습니다. Вроде бы знаем знаниями, но нету силы. 출애굽기 3장 18절이 바로 우리에게 예언된 그분의 말씀입니다. Исход 3:18 это сразу же обещанное нам слово. 희생 제사가 바로 그리스도를 예언하는 말입니다. И о крови жертвоприношений нам говорится, предсказывается о Христе. 희생 제사는 말은 이스라엘 백성이 애굽에서 430년의 노예 생활을 끝내는 방법이었습니다. И жертвоприношение это был способ, чтобы закончить израильский народ, когда они были рабами в Египте. 지옥 같은 생활을 끝내는 방법이 바로 피제사 어린 양의 피를 문설주에 발랐을 때입니다. И все эти бедствия заканчиваются на том месте, когда они мазают свои пороги кровью агнца. 문설주에 발랐다는 것보다 더 중요한 것은 그 피가 그 문제의 해결자라고 믿었다는 게 더 중요한 겁니다. И самое важное, не просто они намазали кровью агнца свой порог, а то, что они верили в эту кровь. 이 사건은 인류의 모든 저주를 해결하실 그 그리스도가 십자가에서 해결했다는 것을 설명하고 있는 겁니다. И это нам объясняет то, что Христос на кресте разрешил все грехи человечества. 고린도전서 5장 7절에서 바울은 이렇게 고백하고 있어요. И от 1 Коринфянам 5:7 Павел исповедуется так. 우리의 유월절 양 곧 그리스도께서 희생 주셨도다. И Павел говорит то, что это и есть наше приношение. 바울은 예수 그리스도의 십자가 죽음이 애굽에서 피 제사를 드렸던 그 유월절의 어린 양과 동일한 것이다라고 고백합니다. И Павел здесь исповедуется то, что жертва крови агнца и Христос это одинаковое. 이것도 우리가 믿는 겁니다. И мы тоже верим в это. 예수님께서 십자가에서 분명히 이렇게 말씀하셨어요. И Иисус на кресте сказал нам так: 다 이루었다. все совершилось. 이사야 53장에서 분명히 말씀하셨어요. И даже от Исаия 53 главе Господь нам 이 говорит так: 백성의 모든 죄와 저주를 내가 감당하고 가져가신다 이런 얘기예요. и я заберу с собой все грехи и проклятие человечества с собой. 예수님께서 십자가에서 죽으셨다는 것은 우리가 받아야 할 고난과 저주를 그분이 안고 갔다는 얘기입니다. И то, что Христос был распят на кресте, это говорит о том, что Он забрал все наши грехи с 이게 собой. 믿어져야 됩니다. И нужно верить в это. 그러면 우리는 아무것도 염려할 필요가 없어요. И только после этого мы не будем переживать ни о чем. 더 이상 상처에 매여 가지고 괴로워할 필요가 없습니다. И нам больше необходимо быть захваченными ранами. 더 이상 누구를 원망하거나 불평하거나 탓할 이유가 없습니다. И у нас больше нету причины кого-то обвинять. 왜 사람들이 행동이 또 어떤 삶이 무너지냐면요. 사실은 마음이 이미 먼저 무너져 있어서 그렇습니다. Почему жизнь людей разрушается? Потому что их душа уже разрушена. 뭐 좀 하려고 하면 마음부터 가요. 이거 해서 뭐 하나? 이거 해서 되겠나? 이런 생각부터가 남이 나를 사로잡고 있다니까요. Говорится, что мои мысли захвачены тем, что если я хочу начать одно, я думаю, могу ли я это? 요셉이 만약에 노예로 가가지고 내가 이거 해서 뭐 하나? 이거 한들 뭐 하나? 그럼 그 인생은 끝난 겁니다. А что если Иосиф попал в Египет и сказал бы, что я буду делать, если толку нету? 요셉은요 노예로 가든 죄수로 가든요 그것이 내가 있을 최고의 현장이라고 여기고 가장 행복하게 그곳에 살았습니다. Иосиф, даже если был рабом, даже если находился в темнице, он говорил, что это наилучшее его местодействие и жил счастливой жизнью. 왜 그게 가능한지 아십니까? Знаете ли, почему это 나의 возможно? 모든 저주 재앙은 끝났다고 믿었기 때문에 그렇습니다. Потому что человек верил в то, что все его проклятия, грехи 이게 안 закончены. 믿어지면요 이 현장의 문제가 여전히 나에게 저주로 남아 있다고 생각합니다. А если не верит в это, человек думает, что все проблемы местодействия – это мои проклятия. 나는 이게 저주받아서 늘 고통하고 있다. 나는 저주받아서 늘 어려운 일에 있다. 이렇게 생각하고 있다는 것 자체가 십자가의 은혜를 믿지 않기 때문에 그런 겁니다. И человек, который не верит в благословение креста, всегда говорит то, что он проклят, и всегда начинает роптать и недовольствовать. 그러면 절대로 그 현장에서 빠져나오지 못합니다. И после этого он никак не может выйти из этих мест действий. 요셉이 만약에 노예 상태를 끊임없이 저주하고 그것을 원망했으면 그는 거기서 못 빠져나옵니다. А что если бы Иосиф, находясь в рабстве, роптал бы, он бы не смог бы выйти из этого? 그는 아마 노예로 죽었을 겁니다. Он, наверное, умер бы рабом. 그것을 그렇게 보지 않았어요. Но он не увидел это место таким. 이미 나의 저주는 다 끝났다.
Он говорит, то, что мои проклятия уже закончены. 하나님이 계획이 있어서 나를 보내신 거다. У Бога есть свой план, поэтому Он меня 이게 отправил сюда. 굉장히 중요한 겁니다. Это очень важно. 십자가에서 다 끝났다는 말이 무슨 말인지를 삶에서 실제로 적용해야 됩니다. И нужно понять, почему же Христос умер на кресте. 성도들이 이릅니다. 예수님은 십자가 다 끝냈대요. 근데 나는 내 삶은 늘 원망 불평합니다. 그러면서 안 끝났다는 거예요, 나는. И верующие говорят, что Христос все разрушил на кресте, но мои проклятия еще не закончились. 주님 십자가하고 나 삶하고 아무 상관없는 겁니다. Это обозначает то, что Христос умер на кресте, и моя жизнь не имеет отношения к Нему. 정말 그리스도가 십자가에서 끝났다는 게 믿어진다면 내 삶의 형편이 어떤 상황이든 아무 상관없는 겁니다. И если человек начинает верить, то, что на кресте разрешил все, то в каком бы положении я ни находился, мне 내가 не будет 사장이면 어떻고 разницы. 종업원이면 어떻고 내가 일하고 있으면 어떻고 노예면 어떻습니까? 상관없는가? 그리스도가 다 끝낸 겁니다. И не будет никакой разницы, нахожусь я или главой, или рабом, потому что все Христос разрешил. 혼자 살면 어떻고 같이 살면 어떻고 아무 상관없는 겁니다. 나이가 많으면 어떻고 나이가 어리면 어떻고 아무 상관없는 겁니다. И не будет никакой разницы. 그래야 됩니다. И нужно, чтобы так было. 그래야 거기에 하나님 나라가 임합니다. Только так на этом месте совершается Божье Царство. 주님이 말하잖아요. 다 끝냈다고요. И Господь же нам говорит, что все закончилось. 십자가의 피로 끝난 겁니다. И кровью креста все 애굽에서 закончилось. 어떤 형편으로 살았냐 아무 상관없습니다. И нет никакой разницы, в каком состоянии ты жил в Египте. 이것이 하나님께서 우리에게 준 축복입니다. И это благословение, которое Бог нам дал. 오늘 이게 믿어지는 귀한 축복에 대한 되기를 주의 이름으로 축원합니다. Я желаю, чтобы для вас стал благословенным днем, чтобы вы поверили. 그래서 점검을 해봐야 돼요. И нужно необходимо проверить. 나는 아직도 내가 고민하고 있는 건 도대체 뭘까? Из-за чего же я до сих пор переживаю? 난 아직도 내가 근심 걱정하는 건 뭘까? 점검해봐야 됩니다. И нужно проверить, почему же, из-за чего же я всегда переживаю. 그게 성경에 뭐라고 했냐면요. 예수님을 다시 십자가에 못 박는 일이다 이렇게 얘기한 거예요. Библия так говорит, что и еще раз распять Христа на кресте. 주님이 생각할 때 우리를 사랑하는 내 자녀가 안 끝났다고 괴로워하고 있으면 주님이 이럴 거 아니에요. 그럼 내가 한 번 또 죽어줘야 되겠네. 이럴 거 아닙니까? Господь же нам скажет, мы его любящее чадо, но если мы не будем верить в него, он скажет, получается, мне нужно еще раз 주님을 умереть. 계속 십자가에다 매달을 겁니까? И вы что, будете каждый раз, чтобы Христос был распят на кресте? 끝내야 됩니다. Нужно закончить. 아무 상관없다고 해야 됩니다. И нужно сказать, что нет никакой разницы. 그게 희생 제사의 비밀입니다. И это тайна жертвоприношения. 그때부터 인생은 달라지는 거예요. И с того момента наша жизнь начинает меняться. 달라진다가 아니라 달라질 수밖에 없는 겁니다. И не просто изменится, а нет выбора, как только измениться. 그거 당연하지 않겠습니까? И это обязательно. 보디발이 볼 때 요셉이 그 사람은 정말 다른 사람인 거예요. И в глазах Патифара Иосиф был другим человеком. 감옥 안에서 요셉을 볼 때 사람들이 이 사람은 분명히 다른 사람인 거예요. И внутри темницы люди, смотря на Иосифа, он был другим. 황제가 봤을 때 이 요셉은 내가 지금 본 사람과 다른 사람이 그것이 응답입니다. И даже сам фараон смотрел Иосифа как на другого. Это и есть ответ. 이사야 7장 14절이 예언된 예수님의 은혜입니다. И благодать Христа, который был обещан от Исаия. 처녀가 잉태하여 아들을 낳으니 그 이름을 임마누엘이라 하리라. И примет семя женщины и родится Иммануил. 하나님과 함께하는 축복이 그리스도 안에서 시작된다는 겁니다. И благословение вместе с Господом начинается внутри Христа. 외롭습니까? Вы страдаете? 외로운 분이 있습니까? Есть ли которые сейчас одинокие? 임마누엘이 믿어지지 않아서 그렇습니다. Это потому, что вы не поверили в Иммануила. 꼭 사람이 옆에 있어야 된다? 아직 임마누엘이 안 돼서 그렇습니다. Разве, если вы одиноки, кто-то должен быть рядом, значит, у вас еще Иммануил 주님 не 한 получилось? 분만으로 만족이 돼야 돼요. И нужно удовлетвориться одним Господом. 여러분, 꼭 사람이 있어야 외로움이 사라진다? 곤란합니다. Если будет человек рядом с вами только так, я стану не одиноким, это не так. 그게 굉장히 상처받습니다. И из-за этого люди получают раны. 주님만으로 만족해야 돼요. Нужно одним Господом быть довольными. 그런데 옆에 사람이 있다. 그건 무슨 의미가 있겠습니까? Но если рядом есть человек, то какая разница? 단지 외로움을 해결하라고 옆에 있는 거겠습니까? Разве этот человек рядом со мной, чтобы разрешить мое одиночество? 아닙니다. Это не так. 함께 하나님이 사명 감당하라고 있는 것이죠. Он вместе со мной, чтобы вместе исполнять миссию Господа. 함께 주의 일을 하기 위해서 있는 것이지 단순히 내 외로움을 달래기 위한 것이다라고 한다면 큰 불신자 수준인 겁니다. Это человек рядом со мной, чтобы вместе служить Господу, а не потому, что убрать мое одиночество. 하나님과 함께 하기 때문에 만족해야 됩니다. И нужно быть довольным тем, что я вместе с 여러분이 Богом. 그리스도를 아는 순간요.
만족이 있어야 됩니다. И когда вы познаваете Христа, вы должны быть довольными. 제가 옛날에 이 복음이 희미할 때 이상하게 저도 굉장히 외로움을 타더라고요. И я тоже давно-давно, когда неправильно понимал Евангелие, мне тоже было одиноко. 그 말이 굉장히 고상한 표현은 외로움이라고 하고 약간 수준 낮은 표현은 뭐냐면 사람에게 집착하는 겁니다. И я был одиноким, но если сказать конкретно, я всегда смотрел, взирал на людей. 원래 수준 낮은 표현은 집착이고요. 수준 높은 생각은 외로움이라고 하는 겁니다. И большой критерий мысли — это одиночество, а самое низкое, ниже плинтуса — это когда ты зависишь от человека. 그게 자신도 힘들게 하고 상대도 엄청 힘들게 하는 겁니다. И сам человек страдает, и чужого человека тоже заставляет 왜냐? страдать. 임마누엘이 안 돼서 그렇습니다. Почему? Потому что Иммануил не 그러면 получилось. 계속 그 내 외로움을 거기 주변에서 해결하려고 하니까 자꾸 주변 사람에게 집착하고 그 사람만 쳐다보고 있는 거예요. И человек начинает взирать на других, на одного человека, потому что он хочет разрешить свое одиночество. 그 표정 하나에 눈빛 하나에 그 말 한마디에 그냥 가슴이 철렁하거나 또 행복하고 이게 웃기는 거예요, 그게. Из-за одного слова человека или из-за одного вещи человек начинает страдать, плакать или смеяться. 세계복음화는 불가능합니다. Таким способом евангелизация мира 기분 좋을 невозможна. 땐 생각했다 기분 나쁘면 못하니까 그거 가지고는 세계복음화 절대 못합니다. Евангелизация мира невозможна, если мне хорошо я делаю, а если нет, я не 그게 делаю. 아무 상관없어야 돼요. И нужно, чтобы не было никакой разницы. 주님 한 분만으로 행복할 수 있어야 됩니다. И нужно так, чтобы одним Господом мы умели быть 충분히 счастливы. 행복하고 만족스러워야 돼요. И мы должны быть полностью удовлетворены. 그래야 더 이상 그런 데 에너지를 낭비하지 않고 주님을 바라보며 언약을 볼 수 있습니다. И только так мы начинаем не упускать свою энергию куда попало, мы начинаем взирать только на Господа. 주님은 우리가 늘 그 외로움 속에서 그거나 해결하기를 원하지 않습니다. И Господь не хочет, чтобы мы каждый раз разрешали свое одиночество. 우리는 하나님과 함께 세계복음화할 하나님의 자녀인 줄 믿고 믿으시기 바랍니다. Я верю, я желаю, чтобы и вы верили, то, что вы являетесь Божьими чадами, которые совершают евангелизацию мира. 임마누엘이란 하나님을 만날 수 있는 천국 갈 수 있는 길을 하나님이 약속했다는 거 아닙니까? Господь обещал нам Иммануила, который проведет нас ко встрече с Богом. 우리의 미래는 이미 보장된 겁니다. Наше будущее уже гарантировано. 어떤 곳에 있든지 주님과 함께 나는 행복한 사람입니다. И я счастливый человек, где бы я ни находился. 성경은 이렇게 얘기합니다. 이스라엘아 너는 행복자여라. Библия говорит: Израиль, ты счастливый. 저는 오늘 이 말을 우리 예수한교회 성도들아 여러분은 행복자여라 이렇게 말하고 И 싶습니다. я сегодня говорю, верующие церкви Иесуан, вы счастливые люди. 주님과 함께 참된 행복이 날마다 누려지길 주의 이름으로 축원합니다. Меня Господь желает, чтобы вы каждый день наслаждались жизнью вместе с Богом. 자, 이게 안 되면 어떤 문제가 오겠습니까? А если это не получится, то какие проблемы придут? 바로 오늘 그것이 문제입니다. И сегодня это и есть проблема. 이사야가 이스라엘 백성들의 상태를 보고 말하는 겁니다. Исаия увидел состояние израильского народа. 이스라엘 백성은 하나님을 믿는다고 여겼지만 사실은 그들의 본질은 그렇지 않았어요. Израильский народ не говорит, что они верят в Бога, но их сущность не была таким. 그들의 본질은 괴로움 속에 살았어요. Их сущность была тем, что 오늘 они 본문에 이렇게 страдали. 얘기합니다. Сегодня в кафедральном 1절 слове 한번 говорится, 볼까요? первый стих. 전에 고통받던 자들에게 이렇게 나옵니다. И говорится, те люди, которые страдали. 하나님 떠나 있다면 이 복음이 믿어지지 않으면요 고통을 받을 수밖에 없습니다. И если человек не верит в Бога, то нету такого пути, как только получать страдания. 그리고 세 줄 밑으로 놓으면 멸시행을 당하게 하셨더니 이렇게 나옵니다. И говорится, страдать. 멸시를 당할 수밖에 없습니다. И у них нет выбора, как только проходить через это. 그게 희한하게요. 하나님 떠나 살면은 고통이 오고 모욕을 당합니다. И как ни странно, если не верить в человека и отойти от Бога, то 2절에 придут 뭐라고 страдания. 표현하죠? Что говорится во втором стихе? 흑암에 행하던 백성들 이렇게 나옵니다. Народ, ходящий во тьме. 흑암에게 잡히니까 흑암이 잡히면요 방향을 잃어버립니다. И если быть захваченным тьмой, то человек упускает свою дорогу. 여러분 캄캄한 밤에 길을 나가서 보셨습니까? Ходили ли вы поздно ночью по дороге? 제가 군에 있을 때 한번 그거 체험해 봤어요. Я когда был в армии, я это прошел через это. 요즘은 가로등도 있고 뭐 이런 거 간판이 있어서 캄캄한 칠흑 같은 어둠이라는 게 상상이 안 가지만 군대에 있을 땐 게 체험이 되더라고요. И в последнее время сейчас везде на улицах есть фонари, но когда я был в армии, не было такого. 구름이 껴가지고 별도 안 보이고 또 달도 초승달인데 그것도 뭐 금음달이 되고 그것도 달도 없고 별도 안 보이고 주변에는 아무 불빛이 없어요. 그런 밤에 걸어가 보세요. 어떤가? И попробуйте пройти ночью по той дороге, где нету ни света, ни звезд, ни луны. 저희 부대가 이제 연병장이 운동장이 굉장히 넓었는데
그 수송부라는 그 부대도 같이 승해요. 연병장 엄청 그럼 이쪽 막사에서 연병장을 가로질러서 이제 지나서 산 위로 올라가서 이제 보초를 쓰는 겁니다. 이 가는 겁니다. 길을 가는 거예요. 그러면 낮에는 차가 어디 있었고 뭐 이런 거 대충 압니다. 뭐 운동장 이렇게 운동하는 그 골대라든가 뭐 이런 것이 어디 있는 걸 다 아니까 막 뛰어내려 아무 상관 없어요. 밤에 걸어가면 어떤지 아십니까? 그 밤에 그 캄캄한 밤에. И знаете ли вы, когда я ночью с казармы иду на другое здание, вроде бы днем я все вижу, но какое состояние, когда ночью ничего не видно? 발 한 걸음을 걸 때마다 앞에 손을 이렇게 하고 가야 돼요. 이게 뭐가 앞에 있는지를 뭐 알 수가 없는 거예요, 이게. И 안 когда 보여. вы идете, вы должны поставить вперед руку и увидеть, что впереди, потому что ничего не видно. 낮에는요, 막 뛰어다니는 곳을 뛸 수가 없는 거예요, 무서워서. 막 더듬더듬 하면서 갑니다. Мы ночью не можем бежать в то место, где мы днем бежали. 비라도 한번 왔다 가면요, 바닥이 울퉁불퉁해서 거기서 걸려 넘어져도 넘어지기도 하고요. 이게 캄캄하다는 말이, 흑암이란 말이 뭐냐면 이게 모든 게 무섭고 두려운 겁니다. И что такое тьма? Тьма — это когда человек боится всего. 여러분, 하나님 떠나면요, 인생이 막막합니다. И если вы отойдете от Бога, то ваша жизнь будет 뭘 таким же. 어떻게 해야 될지 모릅니다. И человек не знает, что делать. 많은 사람이 이럽니다. 어떻게 해야 될지 모르겠다. 이런 말 진짜 많이 합니다. Многие люди очень часто говорят: я не знаю, что делать. 그게 왜 그런지 아십니까? Знаете ли вы, почему так? 답이 안 보이는 거예요. Потому что человек не видит ответ. 방향이 안 보이는 거예요. Потому что человек не видит направления. 그러니까 내가 세상에 살던 모든 지식을 동원해봐도 이게 도대체 답이 안 나오는 거예요. И сколько бы усердно ни жил человек, он не увидит ответ. 그때 하는 얘기 있잖아요. Они говорят, 눈앞이 캄캄하다. что я ничего не вижу. 태양도 있고 전기불도 있고 다 있는데 자기의 마음은 눈앞이 캄캄한 거예요. 뭐 도대체 어떻게 해야 될지 모르는 거예요. И есть луна, есть фонари, но его душа, она темная, поэтому человек говорит: я не знаю, что делать. 거기에 이렇게 표현합니다. говорится- 사망의 그늘진 땅에 거주하던 자들아. И говорится: живущих в смертной тьме. 캄캄함만 있는 게 아니라 이제 죽음이 우리를 기다리고 있다는 거예요. И говорится: на живущих в стране тени смертной. 그 앞길이 벼랑이 우리를 기다리고 있다는 거예요. И говорится, что ждет. 어떻습니까, 상태가? Какое состояние? 지금 이스라엘 백성의 미래가 캄캄한 겁니다. И сейчас жизнь израильского народа, они темные. 나라의 운명이 그야말로 이 바람 앞에 촛불인 거 언제 이게 망할지 모르는 상황이에요, 지금 이스라엘이. И судьба народа стоит на клочке, потому что они не знают, что делать. 인류 역사상에 보면요, 아수르란 나라가 가장 잔인한 나라였습니다. 원래. И в истории человечества страна, как Ассирия, была самой худшей 아수르의 страной. 문화를 보면요, 사람을 그냥 죽이지 않고 막 난도질해서 죽여버렸어요. И Ассирия именно та страна, когда они казнили человека, они рубили все 그래서 на часта. 아수르의 문화는 잔인한 문화다 이렇게 역사학자들은 표현합니다. И поэтому научные исследователи говорят, что культура Ассирии была 그 очень жутким. 아수르가 계속 이스라엘을 쳐들어오는 거예요. И вот ассирийские войска 근데 всегда 아수르는 входили. 강대국이 되어가고 있고 이스라엘은 점점점 망해가고 있고 앞날이 캄캄한 거예요. Израиль начал становиться меньше, а Ассирия начала становиться большой державой. 길이 없다라는 거예요. Говорится, что нету пути. 이게 이스라엘의 운명이었다라는 거예요. Говорится, что это была судьбой 여러분 이게 Израиля. 남 얘기 같죠? 아닙니다. 우리 얘기입니다. Вроде бы это чужой рассказ, но это наш рассказ. 자칫하면 인생이 캄캄합니다. И если мы не будем знать, наша жизнь тоже будет такой. 막막합니다. И мы ничего не увидим. 이게 나이 드신 분만 이런 줄 아십니까? Вы думаете, что только старые люди так? 초등학생들도 앞이 캄캄하다고 합니다. И даже ученики 희한하죠. начального класса 어린아이들한테 так 물어보세요. говорят. 인생이 어떠냐고 하면 캄캄하다고 합니다. Спросите у маленького человека, какая его, он скажет, что он ничего не видит. 자기도 또 어떻게 살았을지 모르겠다고 그래요. Они говорят, они даже сами не знают, как жить. 나이가 많든 적든 돈이 있든 없든 다 흑암에 잘못하면 잡혀버리는 거예요. Нет разницы, возраст, не имеет разницы с деньгами. Если человек захвачен тьмой, ничего не видит. 4절에 뭐라고 나옵니까? Что говорится в 4 стихе? 이는 그들이 무겁게 맨 멍에 와 이렇게 나와요. Ибо ярмо, тяготившее его. 그런데 몸은 천근만근이에요. Но много. 감당해야 할 일과 해결해야 할 일들은 끊임없이 나타나고 있는. Но очень много дел, которые я должен нести с собой. 무겁게 맨 멍에. Говорится, и жезл, поражающий его. 요즘은요. 옛날에는 제가 학교 다닐 때 이랬어요. 우체부 아저씨는 뭐 기쁜 소식을 전해준다 그랬어요. 뭐 제비 어쩌고. 요즘 우체국 아저씨 나타나면 가슴이 철렁합니다. И раньше я думала, что почтальон, он несет хорошую весть, но сейчас, когда ко мне приходит почтальон, я начинаю 고지서만 한 бояться. 움큼 갖다 주고 가는 거예요. Потому что он мне приносит очень большие чеки. 도대체 이놈 우체부 아저씨는 고지서만 갖다 줘요.
И как ни странно, это почтальон приносит мне всегда 어디 счета. 한번 기쁜 소식이 온 날이 없어요. И нет ни одного дня, когда мне приходит хорошая весть. 뭐 편지 왔다고 해서 또 보면 다 돈 내라고 하는 거예요. И приходит письма, но там написано, что я должен оплатить что-то. 무거운 멍입니다. И это очень большая трость, тяжелая. 여러분 아마 비슷하게 체험하고 있을 겁니다. Вы, наверное, точно же так проходите через это. 그래 이게 보통 문제가 아닌 И 거예요. это непростая проблема. 그러면서 뭐라고 나옵니까? И что говорится? 그들의 어깨에 채찍과 이렇게 나옵니다. И говорится, жезл 아니, 멍에도 поражающий. 죽겠는데 채찍으로 때린다는 거예요. Но еще и говорится трость. 사실 이 상태를요, 애굽의 노예 상태를 이렇게 빗대어서 설명하고 있는 겁니다. И здесь говорится о состоянии израильского народа, когда они были 채찍이 рабами. 뭡니까? А что это такое? 이게요, 내가 감당할도 어려운데 나에게 고통이 계속 외부에서 주어진다는 겁니다. Говорится, 계속 고통. мне самой так и так тяжело, но мне приходят снаружи всякие страдания, и мне становится еще хуже. 그 다음에 뭐라고 나오죠? Что после этого? 압제자의 막대기가 И говорится, трость притеснителя его. 거기다가 뭐 좀 힘 있는 자가 그냥 그 막대기로 나를 그냥 가만 놔두질 않는 거예요. И говорится, человек, который силен, он начинает, не опускает меня. 이게 인생이라는 겁니다. Говорится, что это жизнь. 어떻게 생각하십니까? Как вы думаете? 참 인생이 참 처절하죠. Жизнь же такая. 여기서 빠져나와야 되잖아요. Но если так, нужно же выйти из этого. 어떻게 빠져나오겠습니까? А как вы выйдете? 열심히 돈 벌어서요? Будете зарабатывать? 착하게 살아서요? Или будете жить добрыми делами? 열심히 살아서요? Или будете жить усердно? 아니 다 뺏어갈 건데 Все же у вас отберут все равно. 벌면 뭐합니까? 내 호주머니에 들어가는 돈이 없는데 Зачем вам зарабатывать, если эти деньги все равно уходят? 열심히 번 줄 알고 왔더니 어느 날 나갈 게 더 많아. И вы вроде бы очень много заработали, но в один день очень много что уходит. 연말 정산해 보면 너무 어처구니 없잖아요. И в конце года ничего не остается. 이게 인생이라는 거예요. Говорится, что это жизнь. 여기서 어떻게 우리가 빠져나올 수 있겠냐 하는 거예요. И говорится, как мы можем выйти из этого. 2절 이렇게 얘기합니다. И во втором стихе. 흑암에 행하던 백성이 큰 빛을 보고 И говорится, народ, ходящий во тьме, увидит свет великий. 우리의 저주와 재앙을 치유하고 살릴 큰 빛이 우리에게 오신다는 겁니다. Говорится, что придет большой свет, который воссияет. 흑암을 해결하는 길은 간단합니다. И очень легко сокрушить тьму. 빛이 있으면 됩니다. Можно, чтобы был свет. 그러니까 뭐 칠흑 같은 밤을요 갈 때 딱 랜턴 후레쉬 하나만 탁 켜면 끝납니다. И если вы поздней ночью включите свой фонарик, то все закончится. 어떤 날이 후레쉬도 이제 없을 때가 있어요. 이게 약도 잘 안 돼가지고 그러면 이제 라이터를 두고 하나 탁 켜요. 그러면 끝난 겁니다. 그거면 Бывает, что под рукой нету фонарика, но если вы включите зажигалку, то свет воссияет. 그 어두운 밤이요 라이터 하나 딱 켜잖아요. 그러면 그 주변이 환해가지고요 가는 게 이제 무섭지가 않습니다. 뭐 다 피해갈 수 있어요. 그게 굉장히 좋아요. 빛 하나만 있으면 끝나는 거예요. И должен быть один свет, и на этом все закончится. 근데 성경은 뭐라고 얘기합니까? Но что говорит нам Библия? 작은 빛이라 하지 않고 큰 빛이 우리에게 왔다라는 거예요. Говорится, не маленький свет к нам пришел, а большой свет. 그때 막 서치라할 때 누가 쫙 비춰주면 어떻겠습니까? Что будет, если вам кто-то сильно вас будет светить? 아무 걱정이 없는 거예요. И вы ни о чем не переживаете. 여러분 누군가 와서 이 문제를 단번에 팍 해결해 버리세요. 얼마나 속 시원하고 И 통쾌하겠습니까? насколько вы будете рады, если придет один человек, который разрешит все ваши проблемы? 이게 그리스도가 우리에게 준 선물이라는 И 거예요. это подарок, который был дан нам 이 Христос. 맛을 봐야 돼요. И нужно вкусить этот 그리스도 вкус. 안에서 그 통쾌함이 체험돼야 됩니다. Внутри Иисуса Христа мы должны испытать это на 전 себе. 요셉이 그걸 봤다고 봐요. Я думаю, то, что Иосиф это увидел. 그걸 맛본 거예요. Он увидел вкус, вкусил. 아니 노예로 가지만 상관이 없는 거예요. Он пошел в рабство, но для него не было 왜 나는 разницы. 이미 큰 빛을 본 거예요. Почему? Потому что я уже увидел 내 большой 인생이 свет. 어떻게 될 걸 나는 아는 거예요. Потому что я знаю, как будет моя жизнь. будущее. 아무것도 나에겐 장애물이 안 되는 거예요. И ничего мне не мешает. 환경이 문제가 안 되는 거예요. И окружение не становится проблемой. 나는 큰 빛을 보았기 때문에 Потому что я увидел большой свет. 오늘 이 축복이 그리스도 안에서 다시 한번 확인되고 믿어지는 축복이 있길 주의 이름으로 И 축원합니다. меня Господь рад, чтобы сегодня вы еще раз могли проверить это благословение. 그래서 우리 기도해야 됩니다. И поэтому нужно молиться. 주님 내 어둠의 터널에서 빠져나오는 큰 빛을 그리스도로 내가 붙잡고 믿게 하여 주옵소서. Господь, сделай так, чтобы я мог поверить в большой свет, как Христос. 그 믿음이 없이는 안 돼요. И нельзя без этой веры. 믿음이 있어야
그때부터 인생이 변화가 시작되는 거예요. И только через веру начинаются изменения в нашей жизни. 세상은요, 자꾸 액션, 행동을 하라고 합니다. И многие в этом мире люди ожидают каких-то 그게 действий. 우리가요, 수천, 수만 년 동안 교육된 거예요. И это все было обучено еще с давних 뭘 자꾸 времен. 액션을 취하라는 거예요. И люди хотят какие-то 뭘 좀 действия. 행동을 하라고 자꾸 그러는 거예요. Они всегда говорят, нужно действовать. 아닙니다. Это не так. 진짜 문제 해결은 믿음에서 오는 겁니다. И настоящее разрешение проблем приходит, начиная с веры. 히브리서 11장 1절에 뭐라고 나왔죠? Что говорится от Евреям 믿음은 1:14? 바라는 것들이 실상이요 보지 못하는 것들의 증거니라. И вера исходит именно от веры. 아브라함이 그 고향 갈대우를 떠날 때 믿음 하나 붙잡고 담대하게 떠난 겁니다. И когда Авраам покинул свою родную страну, свой родной город, он с верой ушел. 누가 자기를 기다려준 것도 아니고 누가 약속한 것도 아닙니다. 말씀 하나 붙잡고 가는 겁니다. И никто его там не ожидал, и ничто не было приготовлено. Ухватившись за одно слово, он пошел. 이거보다 확실한 건 없어요. И нету ничего, чем 하나님의 это. 말씀은 영원한 것이고 완벽한 것이고 유일한 것이기 때문에 그 말씀 붙잡으면 끝나는 겁니다. Потому что Божье Слово, оно и вечное, и единственное, и совершенное. 그래서 다윗은 말하기를 이렇게 얘기합니다. 여호와의 말씀은 내 발의 등이다. И поэтому Давид исповедует то, что Божье Слово есть мой свет. 여러분, 하나님의 말씀을 굳게 붙잡고 큰 빛을 따라가는 인생 되길 주여름 축원합니다. И меня Господь положил, чтобы вы ходили за Божье Слово и шли с этим большим светом. 제가요 성도님들한테 늘 마음속에 있는 한 가지 이렇게 꼭 하고 싶은 얘기가 늘 있었어요. И в моем душе всегда есть то, что я хочу у вас попросить. 문제라고 여기면 무너집니다. Если вы проблему примете как за проблему, то вы разрушитесь. 위기를 위기라고 보면 실패합니다. Если вы кризис посмотрите как кризис, вы проиграете. 갈등을 갈등이라고 하면 실패합니다. Если на колебания вы будете смотреть как колебания, то вы проиграли в этой 답이 жизни. 없습니다. Потому что нету ответа. 여러분 말씀을 붙잡고 딱 예배 말씀 속에 여러분이 집중할 수 있기를 주여 여러분 И 축원합니다. меня Господа желаю, чтобы вы могли глубоко сконцентрироваться на Божьем Слове. 사실은요 문제가 오고 갈등이 오고 위기가 올 때 할 수 있는 최고의 선택이 뭔지 아십니까? Знаете ли вы, когда наилучший способ, когда приходят проблемы, кризис и колебания? 문제를 해결하려고 해서 해결 안 됩니다. Если вы будете стараться разрешить проблему, вы не разрешите ее. 갈등을 어떻게든 해소해 보려고 해결 안 됩니다. Если вы будете разрешить какие-то колебания, то вы не сможете. 위기를 피해 보려고요? 안 피해집니다. Если вы будете хотеть избежать от кризиса, то вы не сможете. 여러분 그럴 때에 말씀 속으로도 깊이 들어야 돼요. И именно в этот момент нужно глубоко войти в Божье Слово. 이게 굉장히 무모해 보일 수 있습니다. Это может вроде бы казаться бесполезным. 그래서 믿음을 선택하는 겁니다. И поэтому, говорится, нужно выбрать веру. 어떤 믿음이요? 말씀의 능력을 믿는 믿음을 선택해야 돼요. Какую веру выбрать? Веру, которая верит в Божье Слово. 한번 그 2021년이 이제 거의 다 지나갔습니다만은 새해 한번 그런 결단을 한번 해보세요. 21 год уже подходит к концу. Попробуйте поставить новое 내 заключение в 인생이 новом году. 너무나 피곤하고 힘들다고 생각하시거든 결단하세요. Если вы будете думать, что вы устали от этой жизни, попробуйте поставить заключение. 나는 이제 한 해 생을 걸고 예배에 집중해서 응답받겠다. И я, начиная с Нового года, начну сконцентрированно слушать Божье Слово. 한번 여러분이 인생을 걸고 올인할 수 있기를 바랍니다. Я желаю, чтобы вы один раз, хотя бы поставить заключение, смогли пойти. 왜냐? 다른 방법은 나름 써보셨잖아요. Почему? Потому что вы уже использовали все другие способы. 사람도 의지해봤고 뭐 다른 방법도 동원해봤고 해봤을 거 아닙니까? Вы уже взирали на человека и попытались сами разрешить все. 근데 결과가 신통치 않았잖아요. И заключение, вы же сами знаете, было нехорошим. 그러면 이제 그 방법을 이제 조금 바꿔볼 필요가 있겠죠. И из-за этого нужно необходимо поменять способ. 한번 말씀에 올인하는 응답을 한번 갖기를 주여름 И 축원합니다. меня Господь желал, чтобы вы смогли полностью сделать ва-банк именно на Слово Божье. 6절에 이렇게 말씀하고 있어요. В 6 стихе говорится так. 그의 어깨에는 정사를 메었고 이렇게 나옵니다. Говорится, владычество на раменах. 예수님의 표현을 이제 정사라는 단어는 미스라라는 단어인데 이게 뭐냐면 통치자라는 뜻입니다. И говорится, владыка тот, который управляет. 그는 나의 인생을 통치하는 분이고 다스리는 분이라. И он является тем, который владычествует моей жизни и направляет меня, руководит меня. 의외로요 사람이 내가 누군가를 통치할 때 갖는 그 평안함보다요
나보다 강력한 자가 나를 통치하고 다스려 줄 때가 훨씬 사람은 편해요. И насколько хорошо, когда тот, который больше меня, начинает меня направлять. 근데 하나님이 나의 인생을 통치하고 다스린다? 가장 편한 겁니다. И у нас покой и мир, когда сам Бог направляет нашу жизнь. 그래서 그분은 만물을 다스리는 분이시거든요. И Он тот, который владычествует над всем. 빌립보서 2장 10절에 이렇게 말씀하고 있어요. И от филиппийцам говорится так. 하늘에 있는 자, 땅에 있는 자, 땅 아래에 있는 자도 그 이름 앞에 굴복한다. Филиппийцам 2.10 говорится, тот, который находится в преисподней, на земле и даже на небесах. 그래서 우리가 그분의 말씀 따라 가는 겁니다. И поэтому мы, следуя Его Слову, идем. 그러면 완전한 거예요. И это есть совершенное. 주의 말씀은 완전하고 정미하며 이렇게 나와요. Божье Слово является совершенным. 인생 절대 안 망합니다. И наша жизнь никогда не разрушится. 두 번째는 6절에 그의 이름은 기묘자라 모사라 이렇게 И 나와요. во-вторых говорится, имя Ему чудный советник. 이거는 이제 한자로 이렇게 표시한 건데 원래 영어로 하면 이렇게 얘기합니다. На английском так. 기묘자란 말은 원더풀이란 뜻이에요. Это обозначает чудный. 그분은 우리의 인생의 원더풀. Он является чудным в нашей жизни. 원더풀이란 말이 무엇이냐면 기이한 자라는 뜻이에요. И 기이한 자. это говорится чудный. 경이로운 자 이런 뜻이에요. И тот, который сияет. 초자연적인 능력을 가지고 행하시는 분 이런 거예요. И тот, который совершает чудеса. 그러니까요. 시공간을 초월하여 역사하시는 분이라는 뜻이에요. И это обозначает тот, который превосходит через пространство времени и действует. 그래서 원래 기모자란 말을 영어 성경을 보면요. 원더풀이라고 나옵니다. И поэтому в английском Библии говорится, это чудный советник. 그분은 나의 인생의 원더풀이에요. Он является моим чудным в моей 아주 жизни. 경외로운 분이에요. Он очень великий советник. 다른 표현을 뭐라고 쓴지 아십니까? 다윗이 Другими словами, как Давид сказал? 여호와는 신묘막측하시다 이렇게 표현했어요. Он сказал, что Господь является неповторимым. 신묘막측한 표현이죠. И это большое слово. 어떻게 설명할 수가 없다라는 거예요. Говорится, невозможно объяснить словами. 그 능력으로 우리를 함께 하신다. Этими силами Господь вместе с нами. 모사란 말이 뭔지 아시죠? А знаете ли, что обозначает советник? 이게 잘 안 쓰는 단어입니다. Вроде бы многие люди не 오래된 используют. 단어예요. Древнее слово. 카운셀러라는 뜻이에요. Это говорится советник. 우리의 인생의 상담자. Советник тот, который направляет нашу жизнь. 여러분 사람한테 카운셀러 하지 마세요. Не старайтесь советоваться с людьми, 인생의 가장 완벽한 카운셀러가 우리에게 있어요. потому что есть наилучший советник в нашей жизни. 사실 답답하고 막막할 땐 주님한테 여러분이 카운셀러 하세요. Я желаю, чтобы когда вам тяжело в душе, я желаю, чтобы вы советовались с Господом. 기도를 물어보세요. Попробуйте через молитву спросить: 주님 어떻게 하면 될까요? Господь, как я должен сделать? 그러면 딱 이렇게 대답할 겁니다. Господь вам скажет так: 말씀을 들어라. слушай Божье Слово, 그 안에 답이 다 있다. потому что внутри этого все ответы. 그 우리 인생의 완벽한 카운셀러예요. И Он является наилучшим советником нашей жизни. 주님은 우리의 모사입니다. Господь является нашим чудным. 6절에 또 뭐라고 얘기하죠? Что говорится в 6 стихе? 전능하신 하나님, 영존하신 아버지. И Бог крепкий, Отец вечности, князь мира. 그분은 하나님과 동등된 분이라는 뜻이에요. Он является одним наравне с Богом. 그리고 그분은 영원히 살아계신 분이라는 거예요. И Он тот, который навечно будет жить. 이사야의 이 예언대로 주님은 그래서 부활하신 겁니다. И все по предсказаниям Исаии Господь воскрес. 왜냐하면 그분은 영원히 살아계실 분이니까. Почему? Потому что Он будет жить вечно. 그분이 지금 우리와 함께 한다는 거예요. Говорится, Он сейчас находится вместе с 6절에 또 нами. 이렇게 얘기하고 И 있습니다. в 6 стихе так. 평강의 왕이라 하리라. Князь мира. 여러분 세상이 말하는 평강이라고 하는 것은요. 이것을 보통 팍스 로마나 이런 단어의 상대적인 언어로 우리가 평강을 씁니다. И смотря на какое-то слово, мы говорим князь. 이것은 이제 학자들이 정의한 거예요. 로마의 평화. 그러니까 세상의 평화는 로마의 평화라는 거예요. И говорится, покой этого мира является покоем Рима. 어떤 힘에 의해서 균형을 맞춰놓은 거예요. И говорится, они вроде неправильно так 여러분 сделали. 네가 핵을 가지고 있어? 그럼 나도 핵을 가져. То есть, если ты имеешь, то я имею. 그러니까 서로 균형이 맞아서 서로 싸우질 않는 거예요. 무혐에서. И они не начинают ссориться, потому что имеют одно и то 이게 же. 그러니까 팍스 로마라는 겁니다. И это и говорится о Риме. 왜 소련하고 미국이 안 싸우는지 아시죠? А знаете ли вы, почему же Америка не воюет? 서로 싸우면 서로 죽는다는 걸 아니까 안 싸우는 거예요. 이게 힘의 균형입니다.
Они не воюют с какой-то страной, потому что знают, если они будут вести войну, они обе умрут, погибнут. 그래서 우리나라도 자꾸 요즘 핵무기 갖자 이런 얘기를 하는 거예요. И в последнее время наша страна говорит, давайте будем 힘의 жить 균형을 счастливо. 맞춰놔야 된다는 거예요. 북한하고. Говорится, давайте будем наравне с Северной Кореей. 그렇죠? 재래무기 아무리 만들면 뭐해? 핵무기 하나면 끝나는데. 그러니까 균형을 맞춰야 된다 이 말을 자꾸 하는 거죠. И поэтому они каждый раз говорят, что нужно объединить силы. 이걸 팍스로마나라고 하는 겁니다. И смотря на это, мы говорим так. 근데 이 휴먼 균형이 약간 무너지면 어떻게 될까요? А что будет, если одна сторона стоит меньше? 그게 문제입니다. 그때는 완전히 한쪽이 침략당해 버리는 거예요. И с того момента они начинают атаковать. 항시 긴장을 하면서 이 균형을 맞춰야 되는 거예요. И поэтому нужно всегда быть на пути. 자연의 이치는 그렇습니다. 여러분 그 닭을 길러 보셨나요? Вы же всегда держали с собой курицу, наверное, раньше. 닭 중에 한 마리가요. 똥꼬 쪽에 이렇게 털이 좀 빠지죠. 그러면 그 닭은 거의 죽습니다. А что если персть упадет? 닭들이 압니다. 아, 저는 똥꼬에 털 빠졌네. 그러면 전부 다 달려들어서 그 닭의 똥꼬를 쪼기 시작해. 그 닭 죽으면 얼마 있으면? И все курицы начинают знать об этом петухе, и поэтому они начинают съедать его. 힘의 균형이 그 안에서 약간 무너지잖아요. 가만 안 놔둬요. И если один из них потеряет силу, все они начинают атаковать одного. 사자도 마찬가지예요. Лев тоже так. 그 숫자자가 이빨이 좀 잘못되거나 그래서 아 저놈이 힘이 약하구나. 그러면 다른 숫자자가 달려들어서 그 죽여버립니다. И если один лев потеряет свои клыки, то все остальные львы начинают атаковать этого льва. 힘의 균형이라는 것은 이게 맞췄을 땐 상관없는데 약간 무너지면 그건 죽습니다. И если наравне быть вместе силы, если утерять силу, он умрет. 이게 세상의 평화라는 거예요. И это, и говорится, это способ мира. 그래서 사람들이요 생을 걸고 그 균형이 무너지지 않으려고 몸부림치는 거예요. И поэтому многие люди, чтобы не потерять эту силу, начинают стараться. 왜 돈하고 학벌하는 줄 아시죠? 그 균형을 맞춰보려고. Знаете ли, почему они всегда говорят, знание, деньги, это чтобы быть 그거 무너지면 наравне. 죽습니다. 그거. Если не иметь силу, человек 아주 그냥, умрет. 그냥 막 세상은 밟아버립니다. 아주 그냥. И этот мир начинает захватывать этого 세상을 человека. 살겠습니까? Как вы будете жить в этом мире? 그래 주님이 말합니다. 그 평화의 인생을 걸지 말라. Господь говорит, что не ставьте все свое на этот мир. 그냥 평화가 아닙니다. 이 평화의 왕이 오셨다라는 거예요. И не просто мир пришел князь этого мира. 이게 뭔지 아십니까? 이 하나님이 주신 평화를 다스리는 자의 균형이 있다는 거예요. Это говорится, есть сила того владыки. 그분은 우리의 힘의 균형을 의식하지 않는 분이에요. 그에 관심하지 없어요. 주님과 함께하는 것이 모든 평화의 시작이라는 거예요. И начало этого мира, покой мира, с того момента, когда мы начинаем пребывать вместе с Ним. 요한복음 10장 27절에 뭐라고 나온지 아세요? Что говорится от Иоанна 14:27. 내가 너에게 주는 이 평화는 세상이 주는 평화가 같지 않다. 이렇게. И мир, который даю я вам, не похож на покой этого мира. 여러분, 요셉은요 힘의 균형을 맞추려 하지 않았어요. И Иосиф не старался быть наравне. 직장에 가지고 몸부림치면서 견디고 살아나려고 하지 않았어요. Он не старался, чтобы выжить среди этих остальных 주님이 рабов. 주시는 평화를 그냥 누렸어요. Он просто наслаждался тем покоем и миром, который дал Бог. 아무도 내 똥꼬를 안 쪼았다니까요. Говорится, что никто меня не убил. 왜냐하면 하나님 주신 그 평화가 내 안에 가득하니까 건드리질 못하는 거예요. Потому что во мне находится покой Бога, поэтому никто меня не трогает. 여러분 세상의 균형으로 내 평화를 유지하려고 해보세요. 그 잠깐 내가 건강이 안 좋거나 뭐 사업이 잘못됐다. 그날 끝나는 거예요. Попробуйте быть наравне с этим миром, но самое, когда у вас здоровье пропадает, деньги пропадают, все заканчивается на этом. 여러분 주님이 주신 평화를 가지고 있으면요 아무 상관없습니다. И если вы будете иметь мир, который Бог дал вам, то нету никакой 여러분이 разницы. 힘이 좀 없었든 건강이 안 좋든 뭐 신분이 낮든 공부를 못했든 아무 상관없어요. 여호와 주신 그 힘을 가지고 있으면 여러분 그 평화의 축복을 누리게 돼 있습니다. Нету разницы, не имеете ли вы знания, финансы или находитесь по статусом ниже. Если вы вместе с Богом, то все закончилось. 평강의 왕이 우리를 다스리리라. Потому что князь этого мира начинает 여러분 владычить свой 성탄의 тайны. 구호 중에 가장 유명한 구호가 있죠. Какое же самое такое влиятельное? 하늘엔 영광, 땅엔 평화. Это говорится, слава на небесах и мир на этом 하나님이 мире, покой. 주신 평화의 균형, 우리에게 진정한 평화를 주시려 그분이 오셨다는 거예요. Говорится, пришел тот, который дал нам настоящий покой. 우리가 얼마나 이 치열한 경쟁에서 몸부림치면서 희생하며 상처받고 살기에 주님이 평화를 주러 오셨겠습니까? И Господь пришел, чтобы дать нам мир и покой, пока мы жили здесь, страдали. 이 평화를 이해해야 돼요. И нужно понять этот мир. 이걸 성경에서요 계속 우리에게 설명하는 겁니다. И Библия нам всегда объясняется об 여러분 этом. 다니엘 보세요. Посмотрите на Даниила. 다니엘은 세상의 힘의 균형으로 말하면요 완전 그 사람은 죽어 마땅한 힘의 균형에서 안 맞는 사람이에요. И если посмотреть по статусу, Даниил в глазах мира был 아니 ниже. 포로로 끌려왔잖아요. Он попал в плен. 황제 말도 안 들었어요. Он даже не послушал 그러면 이제 императора. 끝난 거 인생.
его должны были убить. 야, 출발부터가 힘의 균형이 안 맞는 사람이에요. Даже с самого начала старта он неправильный. 그의 인생은 평화란 존재할 수 없는 거예요. И в его жизни не было мира. 실제는 어떻게 됐습니까? А что было по правде? 4명의 황제를 다 살리는 사람이 돼요. Он стал человеком, который 아무도 그의 인생을 императора. 공격할 수 없었다는 거예요. И никто не мог атаковать его жизнь. 아, 이 비밀을 여러분 진짜 탁 영적으로 깨닫고 누리길 주의를 축원합니다. Я желаю именем Господа, чтобы вы хотели за эту тайну и смогли наслаждаться. 그러면요, 세상이 무섭지가 않다니까요. И после этого вы не будете бояться этого мира. 세상을 이렇게 볼 때 어깨를 쭉 늘어뜨리고 땅 쳐다보고 다닐 필요가 없어요. И вы больше не должны, опуская свою голову, стоять в этом мире. 아무도 나를 공격할 수 없으니까요. Потому что никто не может меня атаковать. 여러분 인생에 영적 아우라가 탁 나타날 겁니다. И в вашей жизни произойдут духовная аура. 이거를 좀 꼭 깨닫고 누리기를 주의를 축원합니다. И я желаю именем Господа, чтобы вы поняли это и смогли наслаждаться этим. 7절에서 주님이 뭐라고 하죠? По правде, в 7 стихе что Господь нам говорит? 다윗의 왕좌를 가지신 그분이 그의 나라를 굳게 세우실 것이다. И говорится, что и мира нет предела на престолу Давида и в царстве его. 마지막에 더 우리에게 정말 은혜로운 말씀을 주십니다. И последних нам было дано такое 이 послание. 나라를 보존하는 것인데 만군의 여호와의 열심히 이를 이루시리라. Говорится, ревность Господа Саофа соделает 여러분 우리 это. 하나님 나라를 누리는 게 우리 노력으로 누려지는 게 아니라니까요. И наслаждение Божьим Царством не нашими силами. 우리가 막 몸부림치고 뭘 실력을 쌓고 뭐 라이센스를 따서 하나님 나라가 누려지는 게 아니고 여호와의 열심히 그것을 이루리라. И нам не нужны какие-то сертификаты, лицензии, чтобы наслаждаться Божьим Царством, а только Господь сам соделает это. 오늘 이 비밀이 여러분에게 정말 언약으로 탁 다시 한번 붙잡아주고 누려지는 날이 되기를 주님의 이름으로 축원합니다. Именем Господа я желаю благословять, чтобы сегодня вы смогли наслаждаться этим благодатью. 큰 빛을 여러분이 이제 만났습니다. И вы уже встретились с большим светом. 근데 이게 자꾸 큰 빛으로 느껴지지 않는 게 문제라. Но право в том, что вы не чувствуете, что это большой свет. 뭔 빛이 이럴 수 있어요. Вы можете сказать, зачем такой 아니 내 свет? 문제는 여전히 복잡한데 무슨 주님이 내게 큰 빛이요. 아이고 호롱빛만도 못하네. 이렇게 오해할 수도 있어요. И вы можете не понять, что зачем мне это большой свет, когда мои проблемы до сих пор продолжаются. 영안이 어두워서 그렇습니다. Это потому, что у вас еще не открытые глаза. 눈의 렌즈를 좀 바꾸시기 И 바랍니다. я желаю, чтобы вы изменили свою линзу. 잘 떠보고 말씀의 눈을 가지고 딱 보면요. 큰 빛이 내 앞에 있는 거예요. Попробуйте духовными глазами посмотреть на Слово. 이거 가지고 영적 파수꾼, 영적 의사, 영적 대사의 사명을 감당하는 겁니다. И только так вы можете нести на собой такую миссию, как духовный посол, духовный врач и 이거 духовный 가지고 амбассадор. 많은 사람을 살릴 수 있는 거예요. И имея с этим, вы можете оживотворять очень многих людей. 이 축복이 오늘 또 넘쳐나는 날이 되기를 주의 이름으로 축원합니다. И я желаю, чтобы сегодня было благословение вашей жизни. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님께 감사를 드립니다. Благодарим Бога. 오늘 237을 살리는 큰 빛으로 오신 그리스도를 알게 하신 것을 감사드립니다. Благодарим Тебя, что сегодня мы смогли познать Господа, который пришел большим светом на этот мир. 흑암과 고통과 멸시와 사명과 무겁게 맨 그 멍에에서 채찍에서 압제자의 막대기에서 우리를 해방시킨 주님을 찬양합니다. И мы восхваляем Господа, который убрал все наши груз и тяжесть нашей жизни. 우리의 정사 그리고 기묘자 모사라 그리고 전능하신 하나님 영전하신 아버지가 오늘 우리와 함께 하시며 하나님의 나라를 이루어 가심을 찬양드립니다. И мы сегодня восхваляем Господа, чудного советника, Бога крепкого, Отца за вечность и князя мира. 평강의 왕으로 우리와 함께 하심을 감사합니다. Благодарим, что Владыка находится вместе с нами. 오늘 이 비밀을 언약으로 굳게 붙잡고 흔들리지 않고 끝까지 승리하게 하옵소서. И дай сегодня ухватиться крепко за этот завет и до конца не сдаваться и 예수 ухватиться 그리스도의 за завет. 이름으로 기도하옵나이다. Именем Иисуса Христа молимся. 아멘. Аминь. 찬송가 105장 우리 함께 부르시면서 준비하신 헌금 드리겠습니다.